nyoe keuh hal gob harus leubeh kuat bersaing ke depan, meuhan lôn peugah berbahaya. Akhir kata, tanyoe nyoe berada di dalam zaman global. Di zaman global arti jih penjajahan gaya baru. Tanpa tentara, tanpa senjata, pikeran ureuëng Islam dijajah lé ureuëng laén. Tanpa tentara, tanpa senjata, ekonomi lam nanggroe ureuëng Islam rhot bak jaroe ureuëng laén. Nyoe keuh kolonialisme dan kapitalis gaya baru. Apabila umat Islam lalai, berbahaya bagi nasib aneuëk geutanyoe. Aneuëk geutanyoe jeuet keu lamiet gob teungoh keu. Pikeran jih hana lé terwarisi pikeran geutanyoe. Nyoe nyang peureulée hati-hati, peureulée analisa, peureulée keusadaran.